Mushana Production. Nadia ni zafute meko chitoche mfurano yeta. Nanya ya kanisa. Korkayo. Narugayo. Konka mkamwana wanye chi abakora. Na kamicishashi. Kamici ogumuko mugenzi. Ya yemero mu kanisa gatiye kanisa. Ya herezo bushuruzi. Ngo nimumbona bonesa mukazaho mwaguza ebintu byo mugenzi. Mwaguza poroti, mwaza account muyiho sente, mwabona bonesa amafuze sente zo zona mwazitwara ombafumu. Nabyo yabigambo mu kanisa. Ebyo nabyabigambo mu kanisa. Yabigambo mu kanisa ngo mbona bonesa fuzi. Dere kuyaka cyo kugira ngo nimwenda tere yaho muhungure. Kanisa yona yaho. Kuka shato Kyomukazi kana mu Katoliki omba Kristo ya naronda yo. Kasina kitashobera. Mana ati atandika kutisha mu kanisa kutisha cyaro cyona. Yamawe ki yabakora mwene cyo mu kanisa. Ye kanisa yona yaho. Ebya bigamba rwagati ye kanisa. Hagati ye kanisa. Mwene kina nyoni byebye nabajja kubagambira. Haza mwene utakanga. Arahi. Shawara. Rizanye nakora mu Rwanda. Shawara ati. Kabajangu yarya kanisa arahi. Ninyendera izuba mfutema teme esi yone ari kureba. Kyomukazi kama hega yije. Harahe. Tenguri. Murugeho bana. Yesu murugeho. Munyishe.
Kamigisha Kamigisha Nohura no yenda cyo magara genseke Hati ni nyendo ngambire omburungi Enjira yose ibizo mu kanisa wabaro reverenda mugusha No basa kungambira Kutukubana bonise makutubana bonisa abana bawe makuturkwenda tera yakungure makutuguriza ibintu bya mugenzi manye sente zona tukazihereza mu bafumu Nangwa shuwagambire ebyo byona abafumu wanogamba bake Kamigisha ni nyenda mfitemateme ensi yona ari kureba ni nyenda mfitemateme ensi yona ari kureba akaka mahiraka Mama burengede Siwanga no trasa Mama burengede babutema Sabe cara wa Unosia mukarisa unoburre nji Bueno, yasika jiwe. Kema siyaga rukureba. Agamba kwasho. Yabe kwasho. Unobogonyo kureta. Hamda. Ago. Nyanda temeri zoba. Nyanda teme. Iwe. Bit kangu buzi. Oyina mzara na msinguzi. Hata baba na toba kuya hwaba. Nochi ino mzara na msinguzi. Hina kakwata kwa kuwacho mwinao. Iwe. Teme, oh ya te jere. Nchirebe katorukumanya. Nchirebe katokumanya iwe, torukumanya. Kundi kweita
nimbatigano kundi kweita abana banje nimbatigano Mamo takeita, mamo takeita, oh humure, mamo humure, ebyenyesia toka manya. Konga wenji tata ya fide, konga wenji tata ya fide, tata witu, tata kuroruho tukashemelire, itwa mafuzi na mamefakazi. Twaburobweka mu bantu twabonabona nyakwenkuru na shankazi batuzo msinje twabonabona konga wenje tata wafire konga wenje tata wafire tata witu tata kuroruho tukashemelire. Aronka chimuri kwenda kugamba nko kunjuma nko kukwata ekitwenda kuntera nko kunyerekereza mwaka kumu hariho chimuri kwenda kukora
Hara cyafitaro mbarebe ngoma. Murabeho. Murabeho. Atagira ikintu cyone cy'umwakwata kwa ha. Atari mu muzakwetoro dozana mutoro dora. Murabeho. Omuhimbaje. Kwa mukaturuki omba Kristo wa Noranda muki. Omuhimbagira kwa na refera no mutamburi. Omukaza genze yahimbagiza nabana. Orga mu Kristo ya. Wote kwenda yetu. Tambura ni kwera jambia. Shoga nako wayanze kwimbagira uhimbagire we ebinze byo rukora nabana bakureba rufuranda oshabire yakanga tambura Otigura mjana mushtamari mushtama ninyenda mbahe chance rukushembayo hariho ikintu cyona icyuma kubasagamba cyone cy'umurwenda gamba nko kundeba kubi nko kundeba seshemi nko kunyerekeza nk'akakumu hariho ikintu cyone cy'umwaka basa gukora mu kikore n'abashendekereza n'abasya kemigisha nindigaruka mu murundo gwa kashatu kemigisha izobe ryoragara hariyo mudara usiburesha na nyoko kira kidomora neriye bafu nakara katochi kari hariya kumnyagana kumukiyo kanage Akankwatsa Toru kumuro Nyendo za hari haruguru Munetere ho muguha Irikanga hati Gira juba